Quand on n'est pas inspiré pour une tenue, je trouve que porter un body avec un jean, c'est toujours une valeur sûre. On va essayer ensemble deux bodys de la marque française No. Dites-moi en commentaire lequel vous préférez. Le premier est noir avec un motif fleur bleue, il est vraiment trop joli. J'adore le décolleté en V et les petites découpes sous la poitrine et au niveau des épaules. Je trouve que les fleurs sont assorties à la couleur de mon jean, donc ça fait une super tenue. Vous en pensez quoi? Le deuxième body est un peu plus simple, complètement noir avec un col haut. Sa petite particularité, c'est les échancrures sur les côtés. Ça le rend assez sexy, je trouve ça magnifique. Avec un jean, c'est simple et efficace pour une sortie. Alors vous préférez lequel? Dites-moi en commentaire. Bisous!